Mana dagang doa tuh? Mana luar Bali tuh? Sing ada. Aldi, Aldi, lima Aldi. Dari Aldi. Nah, nepang. Beli semangat tripod mana? Beda lah. Bah. Ngempet, ngempet. Aku lu nih. Aku lu, aku lu. Kenal. Tiban suba sing taén tangkil. Lung tiban suba sing taén nunas tawar. Jeg sing ada saman ada. Olah-olahan. Tukang ébat ini dah. Jeg maknyus dah. Jeg mantap loh. Jeg mantap dah. Aduh. Wih, mesin. Apa kelawanane? Man masih kena wirasa. Ngiring para pamucuk jagat ini dah. Weh, anu bapa dah. Saja masih nanang, nanang man masih tahu di kopi, mau ada cangkir di jeroan. Tuh, kayak zaman-zaman aku nih, di zaman gila masih mau gelas aja gitu kan. Aja dah. Pangubaktin kanyang ini sekalane ngayah sumuyuh. Niskalane madana punia, matetun, mapeturunan, makejang terus sumuyuh. Sumuyuh kéngkén laksanaan tuh. Ajin ini resesi bumi ini pada 800 oleh mapeturunan. Wah, iya bisa gitu dulu nah. Thomas tali oleh dah. Yo, ané makrana yang liang paidepan bapa lamun nang kali jani dah. Sakéwala. Mula dua bhinéda sing dadi kalasan. Dua bhinéda kéngkén. Ada liang buka jani. Ada masih sebab buka cerita Ramayana-né dah. Kéngkén ceritané nah. Ngudang tibat kadén suba. Ida Betara Rama masusupan di tengahing alas, kairing olih Ida Sang Laksmana, olih Ida Dyah Sita, neked lantas dini di Gunung Suéla. Kéto dah. Sareng Dyah Sita nah. Ya, Dyah Sita lah né malu nah. Sakéwala Ida Dyah Sita kamaling olih raksasa ané madan Sang Dasa Rawana. Dyah Sita kamaling olih Rawana. Ida Betara Rama ngwangun pasayuban, ngwangun pondok dini di Gunung Suéla. Apang bahan kema kelengga diraja. Metu Ida Dyah Sita. Sajarane. Buina ané jani ngranak sepat. Ida Betara Rama. Ida Sang Laksmana ucap pakolem Ida nah. Kaklaibang olih Ibu Ratna, olih musuh. Sakéwala sing tawang. Sampun titiang sayaga, jagi ngetun sakmedal. apa katuan sirih. Yan ring sirat mayu, walunga di pati padanira. Resasat Ida Sang Hyang Baruna, sané kalintang luih, yang ngartani tiang walunga. Jaga samping. Jaga di samping. Si tas. Tuh, punya. Ciri motor. Ya, Ratu. Wah, tidak. Tidak, Ratu. Wah, sing semakené serot itu, Mangku. Wah, nyangga-nyangga di waktu. Oh, iya, durus, Palungguh Ratu. Nicayang tiang pawecana titiang sampun sayaga. Durus, durus pawecana, Ratu. Bro. Ya. Oh, inggih, titiang Ratu. Wah, titiang. Titiang Ratu. Wah, mitanian tuan tu mijil kayu. Oh, inggih, makawinan kangkat Palungguh Ratu. Medal sakadi mangkin katangkil. Napi wénten tel pawecana? Apanan rahat kangkang anu ri kita makadua. Ana wénten sané mabuat panjang karya paman. Mame tuku mawesek ikang antu, wénten ta iya. Sakadi osa pikayunan Palungguh Cokor I Ratu sakadi mangkin sungsut pisan sajeroning. Napi sané ngawinang? Apan sira tuan tu atan mawuruh. Angapa pinaka ri wani anyolong Sri Narina? Wah, laksamana. Déwa Ratu Agung Nanang. Ya, Ratu Sang Jegeg sing. Sing, nani bani, bani kembali. Oh, ida Sang Rama kita masih Laksmana kan. Oh, di mana sebab? Sayang jani sing tawang musuh dah. Sabda Nanang. Oh! Ira nanak Maruti, natan anu prapta engkén. Samalih da Ida Sang Anoman, Ida Yanak, Sué sampun lunga amatapa di kering pucuk Gunung Kailasa. Rauh mangkin, duh, rauh. Kéwala, ayu wus malamba kanang. Mangké tuanta, ipraya angatag watek prawaga prasama. Pamakana sida ja mujuh kanang ri kahanan ibu. Loh, sing bisa nih, Ratu. Sampunang sué-sué sebet. Ida Hyang Watek Prawaga sami nika. Aturan mangda ngedot musuh ring Ratu. Ayu kita makaruun nan. Wanta pipraya. Awigila kita. Inggih, titiang senikan turun.